Che significa? Per spostare uno. Andò. Ma non so, io vedo, tu qua. Guarda il video, guarda il video, guarda il video. Osimhen! Osimhen! Lozano! E Zucchi! Ma qui! E spalletti nessuno. Poi. Presidente. Visse! Visse! Grande! Ciao, ciao, ciao.